Assalamualaikum Sobat Oma. Salam sejahtera buat semua saudara Oma dimanapun berada. Jumpa lagi di channel Oma Mila, masakanku hari ini. Kegiatan Oma Mila hari ini mau buat bandrek dan kue donat. Dan bagi saudara Oma, sobat Oma yang mau ikut dengan kegiatan Oma, yuk sama-sama kita mempersiapkan bahannya, masak bareng ya. Yuk, mari masak. Bahan-bahan untuk buat bandrek, ini jahe merah sudah Oma geprek, kulit manis, 2 batang serai, 3 lembar daun pandan, kurang lebih 3 sendok makan lada hitam, kapulaga, bunga lawang, gula merah atau gula jawa, dan garam. Airnya sudah Oma masak, udah Oma didihkan kurang lebih 4 liter atau 5 liter. Dan Oma tambahkan daun pandan, serai, jahe yang sudah Oma geprek seperti ini, kulit manis, bunga lawang, kapulaga, lada hitam. Ini sudah Oma tumbuk seperti ini. Garam. Sebentar lagi setelah mendidih baru Oma masukkan gula merahnya sobat. Kita rebus lagi dia ya sobat. Oke sobat, ini airnya sudah mendidih, udah menggelegak. Sekarang Oma mau masukkan gula merahnya. Bandrek ini cocok kali diminum saat-saat hujan seperti ini sobat. Di daerah Oma cuacanya lagi ekstrim, hujan. Tadi pagi kabutnya tebal sobat, sampai lihat orang tuh nggak kelihatan. Jarak pandangnya 100 meter udah nggak kelihatan. Makanya Oma mau buat bandrek biar hangat sobat. Ini kita biarkan, kita godok dengan api kecil sampai rempah-rempahnya ini mengeluarkan zatnya masing-masing, sehingga nanti bandreknya jadi enak sobat. Kita tutup lagi ya sobat. Sekarang Oma mau memproses buat bahan untuk buat donat. Ini 1 kg tepung terigu, 200 gram margarin, 1 bungkus maurifan atau pengembang, garam, 5 kuning telur, tapi 5 kuning telurnya nanti Oma ambil, dan 100 gram gula pasir. Ini nanti Oma proses dulu ya sobat. Sobat nonton terus. Sekarang Oma mau buat donat. Pertama-tama Oma harus bikin biangnya dulu. Ini gula pasir 100 gram Oma campurkan ke dalam air suam-suam kuku atau hangat-hangat kuku, kurang lebih 1 liter. Garam setengah sendok makan, dan pengembang atau maurifan yang 1 bungkus tadi Oma larutkan ke air suam-suam kuku. Oma biarkan dulu sampai pengembangnya jadi ya sobat. Ini sobat, tepungnya ini Oma bagi 2. Ini nanti 1 resep, setengah resep untuk yang original. Nanti setengah resep lagi untuk yang pakai ubi ungu.
Nah sekarang ini tadi blue band yang sudah Oma campur, Oma mixer dengan kuning telur. Jadi sudah Oma bagi dua, nanti untuk yang setengah resep lagi. Sekarang ikuti terus kegiatan Oma sobat. Bismillahirrahmanirrahim. Sekarang Oma campurkan dengan air gits. Taruh di atas meja dek, itu dua-dua biar Oma apa banting dulu seperti ini. Yang setengah resep lagi, ini dia tepung roti tadi. Sekarang Oma campurkan dengan ubi ungu. Udah Oma kukus dan Oma haluskan sobat. Nah sekarang ini Oma campur dulu ya ubi ungunya. Ini enak sobat, ubi itu bagus katanya untuk pencegah kanker. Jadi kita harus banyak juga mengkonsumsi makanan tradisional dari umbi-umbian. Karbonnya juga banyak ini. Nah ini udah tercampur rata sobat Oma. Sekarang Oma campurkan blue band yang sudah Oma mixer dengan kuning telur. Sekarang Oma campur lagi seperti ini. Ikuti terus kegiatan Oma ya sobat. Yuk datang ke tempat Oma yuk. Kita minum bandrek, makan donat. Sini hujan sobat. Hujan, banyak yang pilek, banyak yang batuk. Makanya Oma buat bandrek sobat. Nah ini udah tercampur sobat. Sekarang Oma tambahkan dia itu pengembang tadi. Bismillahirrahmanirrahim.
Dek, ini dia sobat, setelah Oma biarkan kurang lebih 25 menit sampai 30 menit, adonannya sudah mengembang 2 kali lipat dari adonan yang pertama. Sekarang Oma kempiskan lagi sobat. Dan mau Oma bulat-bulati ya sobat. Oma bagi-bagi berapa bagian. Seperti ini sobat. Halo sobat Oma, kami mau goreng kue donat sekarang. Oma ditemani sama kakak Oma ini. Yang paling kakak Borussia Haan yang sangat baik, yang selama ini kami saling mengerti, paham akan keadaan kami, prihatin kami, selalu bersama. Dia datang membantu Oma ini sobat. Sapa kak, halo saudara-saudaraku gitu. Saudara-saudaraku, cucu-cucuku yang ada menonton, jangan lupa ya subscribe kami. Ini dia sobat, sekarang Oma mau goreng kue donat. Bagaimana apinya? Nampak proses membolonginya, Dik? Nampak? Hah? Ini Oma mau bolongi seperti ini. Kelihatan, Dek? Nah, baru Oma putar gini dia. Nah, sekarang udah jadi donat, tinggal goreng. Sekali lagi sobat, Oma putar. Nah, seperti ini. Goreng. Gak apa-apa lah kak, memang iya. Cantik dia kembangnya. Ini nanti kan kak, sekali aja dibalikkan. Kalau sudah agak kuning kecoklatan dia, baru kakak balikkan. Nanti kita makan donat ya sobat. Yang mau mendekat, merapat. Iya gitu kena. Kata kakakku yang mau merapat. Yang mau mendekat ya. Dan dicoba di sini. Iya lah kak. Bandre. Promosi nih kak. Tapi memang Oma memang tukang kue juga Oma ini. Mau tempah, mau apa? Terima orderan kue ini kak, kayak gini kak ya. Enggak, sedikit lagi. Nah, sedikit lagi nanti kakak balikkan. Biar nanti dia sekali aja. Oke, satu lagi. Ini masih Iya.
Nah, coba tengok. Oke, Kanda, oke, balikkan Kanda. Baiklah. Oke, begitu dia. Enak Nah, udah. udah. Periksa bagian bawahnya itu belum kayaknya Kak. Belum. Sekali aja Sudah. baliknya kakak sayang. Ini dia. Nah, ini intip aja. Udah. Intip. Biar dia nggak ngandung minyak. Nanti dia akan Kak, kalau sudah warna kayak gini juga anti bawahnya, jadi bisa diangkat. Masak ya. Nantang gitu aja lucu. Sekarang Oma menggoreng yang warna ungu. Dari ubi ungu ya sobat. Iya Kak, makanya ubi ungu ini banyak juga. Kadang aku bikin cake pun pakai ubi ungu. Kadang buat candil, candil dari ubi ungu. Nanti sekali waktu Oma mau buat candil dari ubi ungu ya sobat. Ini ubinya dari ladang sendiri sobat. Oma lagi panen ubi ungu. Ini Oma goreng dia sobat. Tapi kalau goreng donat dari ubi ungu harus kita cermati karena warnanya kan udah ungu. Takut kita nanti dia rupanya dalamnya belum matang. Halo sobat Oma, kegiatan Oma sudah rampung membuat bandrek dan kue donat. Ini bandreknya sudah tersedia dan sudah Oma kasih susu. Tapi kakakku ini yang kakak Siahan ini nggak mau dia pakai susu. Jadi Oma mau minum bandrek dulu ya. Kacau. Sobat tidak memesan. Bagi sobat Oma, saudara Oma yang mau minum bandrek dengan Oma, yuk silakan datang ke rumah Oma. Nah ini dia donat. Ini yang Oma buka sekarang dari ubi ungu. Ini dia sobat, lembut sobat. Sangat lembut. Sobat mau? Yuk makan yuk. Ya, sini. Makan dulu. Iya. Bimbi, sini sayang. Nah, sini Bimbi, sini. Bimbi. Ini kucing Oma manja kali nih sobat. Berapa? Tengah itu. Lembut kali sobat. Mantap sobat. Ayo Lembut sini. kali sobat. Coba lihat. Good. Gitu kan? Yang mau order sama Oma juga bisa. Pesan donat, bandrek, kue apa aja. Oma juga siap. Planning catering, makan prasmanan, nasi kotak, nasi yang di apa namanya di piring. Pasti nama deh. Oma siap.
Karena memang kegiatan Oma selama ini Masak. masak, catering, Terima catering. buat kue, orderan kue. Mau Ini pecel. Mau apa ini? Mau nanti nombor. Hubungi adik saya. Kakak saya promosi sekarang. Masakan dari Indonesia, Manile. dari Sumatera sampai ke Merauke. Insya Allah Oma bisa. Yuk sobat Oma, sampai di sini kegiatan Oma pada hari ini. Sudah rampung semua. Oma sudah minum bandrek, sudah hangat tubuhnya. Karena baru saja hujan deras. Sekarang Oma mau melanjutkan minum bandrek dan makan kue donat. Bagi sobat Oma, saudara Oma yang suka dengan kegiatan Oma ini, jangan lupa like, share, komen, dan subscribe. Dan